إرسال رسائل صوتية فأهلا وسهلا بكم جميعا. هذه الندوة التي نعقدها بمناسبة اليوم العالمي لحقوق الإنسان، والتي كان شعارها لهذا العام هو المساواة في الكرامة وعدم التمييز. إن الإعلان العالمي لحقوق الإنسان يعتبر وثيقة دولية متكاملة تهدف إلى صون الكرامة الإنسانية وحماية الإنسان بشكل متساوي دون أي تمييز من حيث النوع واللغة أو الجنس أو الدين أو غيرها. هذا الإعلان الذي جاء بعد معاناة كبيرة عانتها الإنسانية جمعاء نتيجة الحروب وويلاتها، ولا سيما الحرب العالمية الثانية التي خلفت الدمار والخراب، فكانت بمثابة الحجر الأساس لكل الإعلانات والاتفاقيات والمعاهدات الدولية أو الإقليمية المتعلقة بحقوق الإنسان لتضمن كرامة الإنسان ورفاهه. الفكرة التي اعتمدت فيه الجمعية العامة للأمم المتحدة الإعلان العالمي لحقوق الإنسان في عام 1948، شعار هذه السنة هو الكرامة والحرية والعدالة للجميع، وهيا قوموا ودافعوا عن حقوق الإنسان تحت هاشتاج Stand Up for Human Rights. حقوق الإنسان هي حقوق الأساسية التي لا يجوز المساس بها، وهي مستحقة وأصيلة لكل شخص لمجرد كونها إنسان، بغض النظر عن جنسيتهم أو مكان وجودهم أو لغتهم أو ديانتهم أو أصلهم العرقي. وحمايتها منظمة كحقوق قانونية في إطار القوانين المحلية والدولية. بعد مرور 11 عام على الحرب السورية حدثت خلالها انتهاكات جسيمة لحقوق الإنسان، نجد أن وضع إنسانية الإنسان في سوريا هو اليوم في الحضيض، فوفقا للعهدين الأساسي لعام 2021 رابطة حقوقية مستقلة تم تأسيسها من قبل مجموعة من الصحفيين والنشطاء من مدينة رأس العين السريكانية وجريس بيت الأبيض. نحن نعمل على توثيق الانتهاكات في شمال وشرق سوريا وبالأخص في المناطق المحتلة اللي هي سريكانية، رأس العين وجريس بيت الأبيض وعفرين. ما راح نخوض بالتفاصيل القانونية لأنه ما مستبيان ذكرت التوصيف القانوني للانتهاكات اللي عم تصير. Evîn Cuma Rêveberiya Komela Mafê Mirova ya Cizîrê. Îro ev kom civîn hatî lidarxistin bi alîkariya hin komelên mafên mirova û merkezê ê dîrasata Merkeza Lêkolîn û Parastina Mafê Jinê û Yekitiya Parêzera li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Ji bo vê kom civînê me xwest em bal bikişînin ser rewşa mafê mirova li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi giştî. Gelek mijar hatin nirxandin, ji nav wan hedefgirtina kesên sivîl bi taybet jin û zarok hatin armanc di armancê de hatin hedefgirtin ji bo millet mecbûr bike koçber bike û guhertinek demografî di mentiqê de bê çêkirin. Hejmarek mezin ji jina hatin kuştin, hatin revandin. Dema tu jinekê ji malbatekê hedef digire ew malbat tev mecbûr dibe ji bo xwe biparêze ji wê mentiqê bar dike. Zaten hedefa wa jî ev bû koçberkirina millet ji cihê xwe di rengê jinê de xwestin dema jin hedef girtin her kes xwest xwe biparêze û bi hezara millet koçber bû. Ji ber wê jî me dît tehda herî mezin li jinê û zaroka hat kirin. Gelek mijarên din hatin nîqaşkirin, guhertina demografî, rengê vî şerî bi gelek şekla hat nirxandin, şerê avê, şerê xwezayî, şerê jinê, şerê li dijî zaroka, şerê yani şerekî bi rengekî sistematîk hatiye tanzîm kirin ji bo yek hedefê valakirina mentiqê ji miletê û bi taybet miletê Kurd. Me xwest em vê. Binpêkirinê tên kirin bi rengekî hiqûqî em nîqaş bikin û çawa em karibin vî miletî biparêzin di milê hiqûqî de û kesê ku sûc kirine di heqê wan de em çawa wan di dadgehek navnetewî de em hesab ji wan bixwazin. Destpêkê sekinandina şer esas e. Piştî wê kesê ku sûc kirine li pêşiya dadgehên navnetewî hesab ji wa bê xistin.